Urin itu hatta, tabukka ma parminggota di bagasan sadarion, marede mahita, sian buku ede nomor 135 ayat, nomor 137 ayat sada rodi tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonod dohatan ni Tuhan Jehova, manangise na mamilehon hamauleoteon, ido na pasangap au, jalan bayad dalan, asa hupatuduhot tuibana, hatuaon ni debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita,
Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala para siroha. Hu paserep hami rohanami di julum jala hupangidu hami tuho. Sailehon asini roham manggohi rohanami jala sodangi rohanami marhite-hite toddim. Asalam hutinggal hok kami nasa dosa nami jala hutangi hok kami hatam nabadiai. Sepahian ma hatam di bagasan rohanami asamat perwui nadenggan hami. Hupangido hami salhuknai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tangihon hamuma patik nirbata, patik papituhon dohot lapatana. Patik papituhon unakko mangalakup. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta dibana. Asa toman rohatta jala porman, dohot pangalahota di rohatta. Yang go akan nang marbagasi, ikon marsipa hamaulan jala masih haholongan. Imasahna atong rak mangidugo kumahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hubar tupati mi. Amen. Maredehita. Tato poti madosat tando godangi tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus.
Hodo debata pargogo na suhatudusan sitopa na sanadong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akka nahulahami marhites sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhites sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian akka pakateon nami nasuture. Rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo humom muhami ala ni dosa nami. Alai na tarsol bagi dohami nuaing ala ni. Asima roham dihami. Ali Tuhan nami. Pardengan bahasa jala para si roha doho ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami salhutna. Jala surma todim todi purbadia turohana ibe. Asa terbaik kami mengului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Kebisatami tu hanguluan na surasuda na pinar bagabagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni na hudul di siamun ni habangsa dihatongamon di Banua Gijang. Di ini tarbahin ni bana do panguluhon ro di ujungna akana sadok ro tu debata mar hite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Ginjang. Amin. Mari dehita. Tatangihon mahatani dibata turpuk epistel di hari mingguon. Ima na dienet sian Matius 10 mamuka sian ayat 15 saat rodi ayat 20 marsikak soring mahita majahasa. Taringot turuhut pamisangon. Alai molo mardosa dongami topot jala ajari ibana holan hamu padua. Molo ditangion ho dapot hodo ibana gabe donganmu muse. Layang besorotnya. Arahma donganmu sada manang dua. Asa dihadakon ni dua manang tulu halak nasahata. Alai molo so ditangihon nang nasida pabua ma
tuna sa huriai. Molo so ditangihon ng huriai, etong maibana song parbegu jala si jalobeo. Situtudo na udohot tuamu, nasa na nihutamuna di tanon, hot may tanot. Jala nasa na pinalua muna di tanon, saot may malua nang di banua gijang. Akup nii hudok ma dihamu. Molo mardus ni roha manang dua sian hamu di tanoon. Tumangyakon manang hata dia pe. Jalo muna doi sia damang na di banua gijangi. Ayang pungu dua manang telu, mari dihiti barhu, saya dong anak kudo nasida. Olak nido sahatna. Mertua do akan atu mangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amin. Mari dihita. Tidak koma haporsiaw tay songon na hinatidak kon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinibuon si Maria nagabe-gabia siato di perbadia adorang suabubuhan. Ida tuhata na tumaon na bernit di pangunguman ni Silatus na mati terpajal di bana di hau pinor silang na tuat tu turu dung ditanom na mula mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul siamun di bata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana paimamulok sugo tu tanon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di perbadia jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot ya sesan ni dosa, dohot ya tayi na madok, mulak mangulu dosogot dag ni halak nang mate, dohot yang aluan na sura suda. Amin. Cor Solideo.
Tabigay ma tikting na masa dihita sa minggon, diuduti dohot tangiang pangodianon. Parhalado HKBP, Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu jala selamat madohoti par mingguo di bagas joro dohot na patupahon par mingguon di bagas ta ganup marsada-sada. Laos hutma pasahaton namis yan parhalado selamat ulang tahun turuas ni Huria na marulang tahun ari hatutubu dohot na marulang tahun par saripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Goar ni mingguta ima minggu pasapuluh paton dung Trinitatis. Mingguon tanggal 10 September 2023 masuk mahita tu minggu na pasapuluh paton dung Trinitatis. Trinitatis na marlapatan hasi tolu sa daon ni debata ama anak dohotod di porbadia. Topik mingguon ima di halomohon Jahobado hamumulak ni parjahat. Dakdanak natubu di hari Sabtu tanggal 2 September tahun 2020 todo nung ngadi basa-basa hotuhatta sa dakdanak boru tu keluarga Enrico Ramner Estrada Hutasoit inang putri Sali Renesia Tambunan Wik Sion. Ruas netabba. Mamukka sa darion minggu tanggal 10 September 2020 tolu nung ngadijalo gabe ruas ni HKBP Serpong. Sada keluarga Joel Haniro Butar-Butar, inang Vicky Girasmi Sinaga dohot sada dakdanak. Pidasian HKBP Afros Resort Bakaran Batu Distrik 14 Tebing Tinggi Deli masuk Tuwik Patmos. Paduahon keluarga Christopher Grace Munte inang Elsia Putri Huta Barat dohot sada dakdanak. Pidasian HKBP Jaharun B Resort Galang Distrik 20 Sia Deli Serdang masuk Tuwik Jerusalem. Turuas nai baru jongjong ma nasida. Napatuluhon keluarga Ridwan Soloan Butar-Butar Nahinan inang Lince Juniati na 70 dohot 2 dakdanak. Pidasian HKBP Immanuel Dumay Resort Immanuel Distrik 30 Riau Pesisir masuk Tuwik Betani. Turuas nai baru jongjong ma nasida. Paupaton. Pangebation Holongkor HKBP Kayumas. Sadarion minggu tanggal 10 September 2020 tolu di parmingguon arian pukul 10 sada. Tajalo do pangebation holong sian kor gabungan Sola Gratia HKBP Kayumas. Patubegehon edde pujia donasida. Lamar mulia ma tuhatta marhite pangebation holongon. Napalimahon pengkotba parmingguon pukul 10 sada. Na marjamita sa darion minggu 10 September 2020 tolu di parmingguon pukul 10 sada ima amang Padita Resort HKBP Kayumas Pendeta Kaminter Hutagalung. Parmingguon bajar-bajar remaja. Rapot parhalado nung nga manotopon mamukka minggu tanggal 10 September 2020 tolu dibagi ma parmingguon remaja gabe 2 kelas. Gabe adong ma parmingguon tu remaja kelas 7 sampai kelas 9. Dohot parmingguon kelas 10 sahat tu kelas 12. Haputusonon dibahen dohot partibangon asaboy parmingguni mengakomodasi pakubasion tuganup kelompok umur remaja. Pertimbangan na asing alalam tugodang na remaja nama dohoti parminggu ditiki parpudion. Partikian parmingguon tongdo pukul 10 sada. Pengadaan ruang tambahan sekolah minggu HKBP Serpong. Saat ini Panitia Pembangunan sedang merenovasi rumah agar ruang tersebut sesuai dengan kebutuhan ruang sekolah minggu. Biaya yang dibutuhkan untuk renovasi ini sekitar 190 juta rupiah. Biaya ini belum termasuk biaya furniture, kelengkapan elektrik, dan penunjang lain seperti
AC, organ, kursi, dan lain-lain. Untuk itu, gereja menghimbau seluruh jemaat, terutama para orang tua anak sekolah minggu, dapat berpartisipasi untuk memenuhi kebutuhan biaya renovasi tersebut. Bantuan dapat juga diberikan dalam bentuk natura sebagai berikut: 200 kursi Futura, 2 meja rapat ukuran 1 kali 2 meter. Yang ketiga, 4 Smart TV 52 inch. Gereja menghimbau agar semua jemaat mendoakan dan dapat berpartisipasi dalam kegiatan ini dalam rangka peningkatan pelayanan sekolah minggu HKBP Serpong. Detail dan update partisipasi bisa dilihat di warta yang dibagikan. Pakobasion Pertangyangan Week. Parhalado manosoy sude ruas ni huria di Ganup Week asa di haburjuhon madohoti Pertangyangan Week. Songonon mahatotuan partikian di Pertangyangan di Ganup Week na dibuka pukul 20 borngin. Parjolo hari Rabu tanggal 10 tolu September 2020 tolu di Week Betani di bagas ni keluarga Flora Huta Barat Borumarbun. Di Week Galilea keluarga Samjon Nadabdab Inang Rohan Samosir. Di Week Efrata keluarga Togap Manalu Noferri A Marbun. Keluarga Nelson Agus Hutagaol Inang Tresia Loinika Simanu Kalit. Keluarga Sandro Erawan Panggabean Inang Anita Leslie Dolok Saribu. Segaligus penghiburan untuk keluarga Seri Charles Nainggolan Nahinan Inang Nuriana Tarihorang. Di hari Kamis tanggal 14 September 2020 tolu di Week Bethlehem di bagas ni keluarga Perjuangan Radiarto Siregar Inang Rita Wati Boru Sibarani. Di Week Kanaan keluarga Nyonya Neti Lamria Simajuntak Boru Nainggolan. Keluarga Laudin Manalu Inang Melfa Lubad Toruan. The Week Bethesda keluarga John Lisbeth G. Manurung, Sarah, Nuara, Uwedia, Yanti, Malau. The Week Sion keluarga Agus Manupak Leonardo Sitorus, Inang Heldiora Limbong sebagai tuan rumah. Dan di bagas ni keluarga Amang Tupak Situmorang, Inang Berliana Sitorus sekaligus Pangapulion. Kartu ruas online. Gereja manosoy sude ruas ni HKBP Serpong asa humatop mengaktifkan kartu ruas online. Marhite kartu ruas online sude ruas boy paturehon data keluarga dohot mangida status pelean bulan marhite online. Hatorangan naumapit boy ma taida ditikting naung disagihon di Ganup WA Group tiap week. Agkaulaon ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Naparjolo latihan kor na posobulong HKBP Serpong di Patupa Ganup ari Jumat pukul 10:30 di ruang ibadah lantai 3. Napaduahon donor darah di Patupa Sadarion Minggu tanggal 10 September 2020 tolu dimulai siang pukul 10:30 pukul 1 siang. Songonima suara ni tikting di mingguta Sadarion. Tajahama tikting dohot laporan parhepengon na di sagihon marhite grup WA. Asa taboto hatorangan na umapit di sude akaulaon dohot parhepengon. Tapasada marohatta martangiang mahita. Debatan na marhamulyaon na marhabangsa di Banua Gijang. Puji-pujian mardongan hamauliateon hupa sahat rohanami tuadopanmu, natoktong mga ramoting ulo nami sahat tutikyon. Marpunguhami di parmingguan arianon laho mamuji pasangap guarmu, martangiang dohot laho mabige hatam na badiyay. Ali debata, toktong tangiang nami tusude ruas ni Huriam, tarlumobi tuna punguno ang dibagas Joromon, asa toktong marhahipason dohot marlas ni Roha. Di Ganup keluarga pasupasuam mo na niulan ni tangan dohot pikiran na. Yanak konsyen na baru sorang sahat rodi na magodang di parmudu-mudu asini Roham. Yanak kon na marsikola dohot na karejo na jonok nang nadaw toktong di bagasan pangaramotion mo. Yanak kon na mga luluy parkarejuan sa ijupangan mahobar tuak kaparbinotoan na makirim di sirokap nito di na patuduhon maaliamang. Nahirim marianak kon tung paso-paso matuhan parbuwe ni Bortian na.
Natua-tua nami narap dohot hami suak songoni nang dihuta. Toktong di bagasan padongan yommu, marhahipasod di pamatang tarlumobi partod dionna. Hodo di bata nami na mga lehon na rikot di hami, paingot hami toktong asaradi jala burjuro hanami, mangulahon ulaon nami sa guru tulomo ni roham. Mauliate hudok hami di pasu-pasu na pinalumehon mo sa dadakdanak boro, tu keluarga Enrico Ramner hutasoit inang boro tabunan, hipas poso-poso na baru tubo, songoni nang naturas na, bahem ma keluargaon na toktong manada diasi dohot dinggan ni basam. Martabba-tabba do Tuhan bilangan ni ruasmu di huriam hakabepe serpongon. Hirim do rohanami Tuhan unang manian say holan di natar surat. Alay na yang manian gabi ruas na mangulun na benar-benar mga tusi di ngulu ni partodion. Diaka program ni huriam koinonia marturia diakonia. Boy masudenian mardalan uli jala denggan. Ajari akan aposom parhalado dohot sude ruahas laho patupahoni. Pertanggiangan na pinatupan ni huriam diari Rabu dohot ari Kamis. Bait Tuhan sihol rohanami lao maddohotisa. Radi rohanami mga lehot tiki dohot gogonami. Laho mamuji pasangap guarmu na badiay. Rak marsaur dohot dongan na sadawik. Dinamartahi huriam hakabepe serpongon patupahon pesta gotilod di tanggal 20 Oktober naro. Tiroy ajari parbisuhi sude panitia. Laho makubasi sa sudena. Asa tarpatupa ni nasida dohot denggan. Nang tusude ruas ni huriam lehon Tuhan roha pangatusion. Di sude ragam ni ulaon na pinatupa ni huriam. Asareta sude parsi dohot mga lehon gogo. Tangiang dohot di panupakion. Unang adong nanggusada naso parsi dohot. Naholan na mamereng-mereng mananginangi huhut berpangkutangan. Ala sude dohami dapotan pasu-pasu siyan ho. Otik manang gudang buy mahami gabi pasu-pasu songot tada parbuwe ni hapor siyaon nami. Marlaba makahatam na hubegi hami di pangulaon dohot di pabahenan nami. Ali debata haguguon nami. Toktong mangido mangilek hami tuwadopan mo di akadongan nami ruas ni huriam na tungod dope di bagasan parsahiton. Asima roham Tuhan. Jupahamama lumma akka na marsahit. Marhagugo o nakkanagale, marlas ni roha na tumatangis, mamora akka napugos, mardame akka najukat roha. Ay hodo de bata partano batuan nami na mga lehon hagugoon, dohot hamamalum di hami, na marmudu-muduhon di sude gulmit ni ngolo nami. Punguan korgabungan solagratia hakabepe kayumas dinaro mangibati huriam hakabepe serpongon. Diramoti hodo Tuhan pardalanan ni nasida marhahipason taripar tubagas joromon. Sihol rohani nasida laho marnida manada huhut laho patubegehon edde puji-pujian di tonga-tonga ni huriam serpongon. Rap makalason hami dusude denggan ni basam. Sungot tada na masih haholong at duhami nasa haporsiyaw di bagasan holong ni roham. Bangso dohot negara nami ope Tuhan toktong madibagasan pangaramotion mo. Ajari jala paingot sude pamimpin dohot sude lapisan masyarakat asa toktong mangulahon ulaon na mardongan biyar maradupoko. Sude na posom na pinilit mi mulay siyan hatopan sa hatro di huria. Urupi na sida luhut na mulujupa hamaolon, parbisuhi jalalehon roha di nasida ganup hati seorang hamba. Pasu-pasu nasida di na mangulahon pagkobasyon na di bagasan holong na siyanho. Jalamar hagugoon nasida mga lohisap-hisap ni pardagingon. Bigyon nami masatok kinari hatam na badiyay na pinatolhas ni naposom amak padita kaminter hutagalong. Pasu-pasu na posomidohot keluarga, marhahipason, margugo, huhut mardongan las ni roha lao pasahaton hatami, nang tuhami peruasmu, lehon hatorangan, laho mga tusi hatami, asaboy huha nguluhok kami di ngulu nami si ganupari, martubur, marparbuwe, jala marparbuat. Ali di bata, di bagasanuduk dohot serep ni roha nami,
Hupasahat hami puji-pujian nami, dohot tangiang nami tuho. Jaloma aliamang, lehon matuhami hobar tulomo ni roham. Di bagasan Kristus Jesus, martangia kami tuho. Amen. Sian Kor Gabungan Solo Gracia HKBP Kayu Mas.
Maredehita. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Oras. Pamakadungan saha porsiaon di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso hujaha turpuk jamita di mingguta sadarion. Macauli ninarohaku perkenalan pinatadahod diri. Ya guar hunakin nungadong bedisi padita kaminter hutagalung. Inata rabdohami dison borusi majutak. Jala opat dihami danak. Dua bawa, dua boru, dua nunga karijo. Si nomor dua naik songo bapak nadotong. Jala dua nai kuliah dope. Molo hutanami dipahai dohami amang. Tak pola do siat tarutung. Jala rohami siat tonga-tongani huriani Tuhata. AKBP Sola Gracia. Kayu mas kur gabungan. Memahami kur gabungan. Jala ngatoro por lansia. Molotung dibigihamu nakiswarai songon nama ngayun. Inamak. Ya. Jala adonggo hami hira-hira 20 halak. Ninarohaku songoni maju perkenalan namanginang. Molotung mangnadi dia hita pajupang. Boima masih pakulingan. Hatani debata turpuk jamita di mingguta sadarion. Imana tersurat di Hesekiel 30. Mamokamai sian ayat 7. Sahatu ayat 10 sada. Songonon didok disi tapai huti hukma. Iaho ali anak ni jolma, nungahu pabaki to bahen parjaga di pinopar ni Israel.
Ia adong hatanang gosada di bege Hosea pamangaku. Ikon si pasingotonom mudo itu nasida sianau. Moluahu madok tu halak parjahat. Ikom mate do huale parjahat. Hape dang marbuah-buah ho paluba halak parjahati tumudal ho dalan nainian. Mate dunia parjahati di bagasan hajahatonna. Alayang gomudarna siat tangammu do tungguokku. Alayang go di paluba ho do halak parjahati tumudal ho dalan nainian. Asa mulak sianinian. Apedang olo ibana mulak tumadiko dalan nai. Mate di bagasan hajahaton nama ibana. Alayang goho malua doho sam di baiko. Di baheni ho ali anak ni jolma. Dok matupinopar ni Israel. Ia hata-hatamuna songonodo. Molo naung mangino na pangalasyon nami, doho dosa nami tu hami, polatung madati hami binahen nii, biha mapabahen na, mangulu do pehami, dok matunasida, songo sitongin na mangulu aunin na Tuhan Jahuba, tung na solomo dorohaku midahamatian ni halak parjahati, so ikon mida hamumulak ni parjahati tumadiko dalan nainian asa mangulu ibana. Atong say mulak mahamu tumadiko dalam muna akan najahati. Buasa tuk tagunan mate hamu. Ale pinopar ni Israel. Olat nido sahat. Di halomohon Jahubado hamumulak ni parjahat. Allah berkenan kepada pertobatan orang fasik. Ido nagabe topik ni jamitata sadarion. Di halomoho Jahubado hamumulak ni parjahat. Hamu akadongan saha porsiaw di bagasan guarni tu hata Yesus Kristus. Di partikian sinuaeng macay moldo madokhata na sitong. Apalagi molo mamudai paingoton halak. Buasa macay maul, paingot todongan, paingot tojolma di partikian sinuaeng. Ay molo di paingot ulaw na nasala, kebiboy do tubu hacit ni roha. Boy do gabiarong persoalan dang masyat toan. Kalau ditegor kawannya, saudara-saudaranya bisa menjadi sakit hati. Alanido gabi godang gojol manwaeng dang apalaolo manegor dongan na molo sala. Oleh mak, haci ruhanan no. Gabi sudiatoi ba. Ido bain holo lam rarat na hurang dinggan. Dangolo be saling koreksi. Hape dak songoni hamu akadongan, dak songoni. Molo taida do diturpuk jamitata di mingguon. Di pabakit Jehovah do si Hesekiel majaga mamata-matai bangso ni debata
Asa unang manibil na sida siya tona. Asa unang manibil na sida siya patik ni debata, si mata-matay. Parjaga. Lapatan na sa di paruhahod do. Di dia maulaon ni bangsoon. Di dia maulaon ni jolmaon. Naong manibil siya patik ni debata. Naong manibil siya hata ni debata. Jalatung macetakas do didok jahuba tu ibana. Ikon paingot tonom. Hata na huhata ko ni tuho. Berarti na digijang na kining patujului. Salah do HP. Dosa do HP. Moloso pinaingot. Dongan dihajahaton na. Sedia metarida. Molo dibereko bangsoi mangula ulaon na jahat. Dang dipaingoto ibana. Mate maibana di bagasan hajahaton na. Jahuba madok siakodo tungguokku mudarna. Macai ngerido hape. Macai hacito. Molo say pinabereng-bereng jolma mangula hudusa. Mangulaho kajahaton tang pinaingot. Natumagom mahaci rohana sa tokin. Asal ma pinaingot. Mate maparjahati di bagasak kajahaton nanina. Alay siya kodo tunggu aku mudarna. Napadua ho didok. Molo di paingot todo parjahati. Alay nangadok kamu baon ni roka. Mate maparjahati di bagasan hajahaton na. Alayang goho malua do siami. Berarti di palua ho do dirim. Jadi ngata botoi marhiti hatani de bata. Adong do resiko paingoton jol mahabe. Tang masih pasobu-sobu adao. Jalaido naking natai da dia pistel tai. Molo tapadomu tu jameta tau nang Jesus pe. Diajari do akasisian nai. Lao paingoton akadongan. Diajari do. Molo mardosa dongamu. Topot may mana parjolo pa dua-dua. Ba memang ido tong metode na ido carana. Molo paingot to dang na peilahon daong. Tanga sa boto halak imana pardosa daong. Holong niro kadoi. Molo dang dioloi ho pa dua-dua. Boa dong hamu sada dua halak. Ati buah gabi adok kamu bau niroha. Jala molo so ditangi hobe. Pasaha matuhuriai. Etong may bana si Pilibigu, dohot si Jalobeo. Jalido naniula ni Huriata, ubay na dong dihita, ruhut parmahanion, dohot pamicangon. Ido bay na dong dihita siasat gereja. Jadi mulu adong di dok RPP, dang nalaw mga lilijol may daw. Dang nalaw, paduruho jol may siya kuria daw. Ya dong ko si pata bigiyon, bamolo adok torusan no dipakir PPI da, behabis maruas ni huriao, angarong binatinggal. RPPI, ruhut parmahanioni, mamicang doy. Jaladang buya salmadabuhon, ala suguro harupani, gabi pitor bayanon RPP daw, ngadong ko tirket-tirket ni. So kung nabinay ni Tuhan Jesus na kisyanday na dong na mangula hajahaton. Topot may mana pa dua-dua. Buwa madong hamo, asado kamu baon ni roka. Moloso adong bihamu baon ni roka. Pabuwa ma. Aha na ihinotam muna, nani ihotam muna di tanoon, tarihot may di banwa gijang.
Na pinalua mudi tanoon malua mainang di Banua Gijang. Ido baina dong RPP di Picang. Di Paingot na Parjulu. Dang boy be di Paingot. Diskors. Dang muba be dosai. Batole ma. Nga dumengga be. Haruar ma. Ido natai huto di gereja taon. Jalau pasang dope, ongeri dope. Siandaina dangadong RPP tai. Barang nabi noto be. Boy do huriaon gabe. Siga, marlomo-lomo. Dangadong aturan. Isarana rupani. Molosarong ko pamicangon. Tu parsi dua-dua, parsi tolu-tolu. Bolo magurang ruas ni huriaon, mangihutoni. Era kona picang be. Molosarok picak-picang, tuak kana panirang-nirangon. Bagarut tokim mah, songoni makarizoni jolmai, molosarong picak-picang. Ido gunani ruhut parmahan yun itong. Molo dungko salah di hata ni debata, ikut di Paingot. Unak sangat terlubang. Otik nai mah ho terlubang. Di baik kajahatom me. Mulak mah tu Tuhan Yesus si palua todimi. Jadi maka dongan saha porsiaut di bagasan kuarni Tuhata Yesus Kristus. Adong madua nama cai arga buanota sian jamitata minggu sadarion. Na parjolo may tanggung jawab tado. Ulaot tado. Laho paingoton. Akaulaon hajahaton. Namaralo tulomo ni rohani di bata. Akaulaot tado yamang. Kaulaot tado inang. Enang di rumah tangga pi. Ang kuswarong ko na masih paingotan. Siga do rumah tangga. Ala itu tu sada sahi di hitan waeng. Di Paingot pitur darah tinggi do. Itu kan? Pitur neng berbeda do di karang mulu masih Paingotan. Ima sahitin waeng. Maunya jangan diingatkan. Sasitong na mulu HKBP nga tibu diajari matoras di demokrasi. Dak pola haci roha di Paingot. Molo adok si Paingot. Bukti nadong dope holong nih roha. Seandainya tidak dikasihi lagi, ya biarkan saja begitu. Kalau mamagoi. Jadi koboy do hitanang di bagas tapi masih Paingotan. Bamolotung maul si pata, ya. Molotung maul si pata di Paingot. Batinang yakom matong. Si pata dong do karakter ni jolmon macai maul. Pauli-ulio na donggoy, ya. Nasongoni sipat na, daktar dokata, hola neng lomona, adong na songoni atong. Alay marbisu ma, mula matayro na songoni, marbisu may natay martangyang, asa siat hata si Paingoti, unak sanga siga, ya. Sibalik na pesongoni, moloy natayro macay maol, daktar dok, manang mungkin ya nakon, martangyang bima, asatu hatay. Merubah paturehon. Bau nang gabi merbada tong, bau nang gabi panirang-nirangon tong. Dak pitori tinggal kon. Memang itu kasih pak tai, dang apala deu si pak ta sudi batak taon. Memang adong na labok, ale gumurang go. Naso anggo di Serpong raperlabo do. Ya, kaperlabo do. Di Jakarta do agak moho potik. Anggo ison labo do kan? Labok go ison. Ya. Jadi masih Paingotan amang ina. Hita do masih Paingotan. Ya. Una kaci roha, unang. Alaila kining musti adong metode, ya. Ada cara bagaimana menyampaikan nasihat.
Ya. Bau nang atong dipaila di julo ni jolma, itu kan? Unang. Mulai natani baru na hurang di julo ni jolma, dijabu peyanon, tugu nanget. Ya. Ulur si patah hita di julo ni halak pe, disonggak. Asa songon na jago awa main na rupani disonggak di julo ni halak. Manak sebalik na. Asa songon na jago awa na rohani na, disonggak amat tanah di julo ni umum, dak songoni daw. Dijabu mah, dipaturi, dijabu mah dikoreksi. Jala molo masih paingot ape hita, dang na sempurna na paingot toni. Taingot tidak? Jangan karena kita menasihati, menegur, seakan-akan kita ini manusia sempurna. Enggak. Alai tugas tado manegori, mamicangi, dang nalana sempurna hita daong. Ai boy do tokinai, hita madabu. Tarsuladit, tinggang, halak nasing mamusia paingoton. Ya unang rupanya songon na jago iba, mulai iba paingoton, saya rana sempurna, enggak ada itu, enggak. Bisa berganti itu nanti, boy dong. Ayarong jolmon na sempurna, tasukum maju dirita. Adong nasuhya tinggang, adong nasuhya mardusa. Mulai julo ni jolma terbui tutupi. Songon nalemes berengon ni jolma on. Alang gue julo ni Tuhani boy, mana bisa. Boy dodo honona, holak katab bola bok dah di julo ni jolmai, kahutad dah. Boy dodo honon ni Tuhani tu hita songon itu. Ola nasuma diduro doho. Angguau huboto do harohaum. Boy dodo honon ni Tuhani tu hita. Maka narak tu jolma kita. Pasumas-sumano daw. Nabu martabuni do anggo di julo ni jolma. Alenggo dungko di julo ni Tuhani, patar doi. Mulai do kalak batak songon di dahadi, tangi balanga be di palastik namain natong. Tarida siang gijang, tarida siang toru. Molo balanga siya toru dak tarida do. Patar do hita sudi di julo ni Tuhan. Tidak ada yang tersembunyi. Sekecil apapun kelemahan, kekurangan pasti Tuhan tahu. Molo di paingot todo parjahati, naksomu barohana, mate maibana, alayang gohomalua dosiani. Alay molo di pasobu-sobu ho, paula so di bereko, mate ma, doho martanggung jawab tusi. Ya tengok ma, ulaut tadi kamang. Pasomal-somalo do nakacik roh hadi kritik. Dalam molo hacik roh hadi kritik na dianggap do iba nok sempurna. Naung dianggap do iba banua gijang, dangarong benahurang. Alay molo dijalo do kritik, berarti untuk memperbaiki. Pasti ada yang kurang. Konido. Dimana saya murah-murah siga punguan, naswadonggo. Sipata dijalo aka kritik siya dongana. Itu kan? Lalu si patah satu ki jongjong punguan otok kinai nga berbeda boleh dua alaniaha masih paingotan dang olo masih paingotan unang matong kita siap menerima kritik membangun jala kebiti ruat donoaing presiden tau dihita mana ngaha pedi padok jolmai saya kalam dak pala darah tinggion. Kotonggo la matoras do hita di si. Yang ko sopor ludu tanggapan tuahai tanggapan. Ale mo membangun do silakan. Napaduahon imana kingani pangajarion ni Yesus. Lau paingoton boy do padua-dua. Boy do jouo dongan. Dak pola pitor pabuao ni itu si hatoropan. Ay napailahon do guarni. Ay macai argahia do hita majaga diri. Ay buasa ngasala. Maul di pabua tu gereja, mula dong RPP tay rupani. Ngasongoni hasalan na macai balga. Mabiar do pabuahon, mabiar do hon RPP. Ano maila.
Apena kining RPPI paingoto doi, mangajari doi, asa ditada dosana, asa dong hamubao ni roha, idona kingani topik tayatong. Allah berkenan kepada pertobatan orang Pasik. Lomodo rohani debata, marnida hamu mula ni parjahat. Dia mau dipicang di gereja, asa mula do, dan asa lau. Itu bayi ditopo tatong, imana dia warna parmahanion. Nakpe dipicang di parmahan, di mata-matai. Ay mau dunggo mu bajalo omai muse. Tuhata Yesus tu mengajar honi tu hita, tu kasih siana. Topot, elihilik, buat dongamu. Dalam molo tungadok penakining di pasahat tu huriai, jalan terakhir namai. Molo tungadong na hona RPP hona ban, gabi kembali siang gereja, jalan terakhir namai. Ay ngadong jo langkah-langkah. Idapot to dipakuling diajari asamuba. Tangolo be. Oma kamang dohota makainang siwa nota siang gereja taon. Tugas tado mangalean tegoran mamicang akan asala. Jalana mamicang akan asala ipe adongo metodina. Adongo carana. Doho tujuan asa ditada do hakuranganna. Gabi mulak mamusei bana mangula lomoni rohani debata. Berarti itu kasih. Bukan mempermalukan, bukan. Ido nanidok ni Jahuba nak tu si Hesekiel. Ido nanidok na nak tu hita. Alani margogo mahita mangula hosa. Amen. Martangyang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan. Di barita nauli na pinasahat mo Tuhami. Di minggu sadarion. Macailas doroham majalo hamumulak niya kaparjahat. Asa mangulu na sida. Ido di halomohoko. Laos diliakodo na nga kaulaon si hubasan nami. Asa olo hami paingoton. Olo hami masih paingotan. Asa unang manibil hami siya dalal lomo ni roham. Jalaunang gabi tubuh haci ni roha. Molo pe masih paingota kami. Di ulaon na maralo tulomo ni roham. Ajari ma nang ruas ni huriam. Akana tua-tua mamudai. Mamicang akageleng na. Asa mulak muse manada dohot mangulahon hatam. Asa boy nang ditonga-tonga niya kabagas nami. Sadala kami. Laho mangulahon lomo ni roham. Mamuji dohot pasangapon guarmu. Tutu di partikian sinuaing. Macay maol dohami. Mamicang akapangalaho nasala. Gabiolo si pata makorhon hacit ni roha. Alay marhiti hatam sadari onali Tuhan. Tanggung jawab nami doi. Ulaon nami doi. Lau paingoto nakaruas ni huriam. Dohota kajolma nasay mangulu di hajahaton. Mauliate madihuale Tuhan. Paso-paso ma hatam. Paso-paso nang huriam na hui batihami sadarion. Ima hakabipe serpong. Sudia karuas mon mamuka siya dakdanak sikola minggu. Sahat tulan siya. Pasada marohani ruas mon. Laho manupahya kaulau na denggan ditongani joromon. Asa tarida hasadaon nami ale Tuhan. Tarida nak perbueni haporsiaon nami. Martabataba ma bilangan niya ka na porsea ditongani huriamon. Mauliate madiho. Jalo matuhan tangiang elihilik nami. Marhiti-hiti anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita laus tapasahat ma peliata. Sai mula
Sai magopurahan ay godan nadrasan Pagdalang mulang ako Sai mulak siata nada sidang olot sapi doru udisi Ayat sada jongjok kita sudi. Sai mulak anak jalan ay nada haluan olhan siap Tatangnya koma peliata. Ale debata amanami nadiban wagijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasahatami masyanan nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa
Ale ama nami na di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmo, sai Roma harajaummo, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, una kami togi hontu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disodakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasaor homadamena tutodim. Shalom, Taman Inang, anak-anak kami sekolah minggu, remaja, apostol guru, serta jemaat semua yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Tahun ini pada bulan Oktober tanggal 29 2023 yang akan datang, gereja kita HKBP Serpong akan melaksanakan pesta Botilon. Ada yang bertanya kepada saya, pendeta, apa itu Botilon? Sekilas saya mau mengatakan Botilon itu pada dulunya berasal daripada pesta panen waktu zaman Israel. Mereka itu merayakan panen pada hari raya Pondok Daun yang disebut juga itu Sukkot. Mereka itu merayakan kebaikan Tuhan, anugerah Tuhan atas hasil daripada ladang dan sawah mereka. Botilon versi Wonopasogi tentu berbeda, walaupun memang intinya sama. Di Wonopasogi kita merayakan Botilon dari kata botil, itu Botilon seperti mencubit, ya. Dulu itu pakai tangan secara manual, ya. Yang sekarang disabut pakai anai, ya. Sesudah mereka menggodil, panen, mereka itu mengucap syukur kepada Tuhan atas hasil sawah dan ladang mereka yang telah diberkati oleh Tuhan. Tentu berbeda dengan versi di kota, walaupun intinya sama saja. Di kota itu mereka mengucap syukur, kita mengucap syukur kepada Tuhan atas kebaikan Tuhan, anugerah Tuhan, basa-basa di debata, atas keluarga kita, atas pekerjaan kita, atas aktivitas kita di instansi pemerintah ataupun swasta. Kita menyadari semua itu adalah anugerah Tuhan, kebaikan Tuhan yang memang sepantasnya. Di pesta Botilon ini terutama kita mengembalikan itu demi kemuliaan nama Tuhan. Oleh karena itu saudaraku, mari kita
menyukseskan pesta Gutilon ini di gereja kita GBP Serpong dengan selalu menyadari bahwa kehidupan kita senantiasa adalah kebaikan Tuhan, kemurahan Tuhan semata. Mari kita bersatu hati, bergandeng tangan, menyukseskan pesta ini demi kemuliaan nama Tuhan. Tuhan senantiasa memberkati kita semua. Amin. Shalom, Horas. Pesta Gutilon HKBP Serpong akan dilaksanakan pada tanggal 29 Oktober 2023. Terpusat di pelataran parkir, ditambah ruang sekolah minggu 1, ruang sekolah minggu 2, dan ruang utama ibadah. Tujuan pelaksanaan pesta adalah pengadaan ruang dan lahan pelayanan dan operasional gereja. Dana yang dibutuhkan dalam pelaksanaan pesta adalah sebesar 1,5 miliar. Sampai dengan saat ini telah terkumpul dana melalui komitmen dari 13 week sebesar 400 juta atau 26%. Pelaksanaan Pesta Gutilon HKBP Serpong terakhir dilaksanakan pada tahun 2017, 5 tahun silam. Oleh karena itu, Amanginang, kita rindu pesta, kita rindu bersukacita. Kami mengharapkan turut serta dalam rangka kehadirannya dan juga merayakan Pesta Gutilon kita. Mauliate, Horas. Akhir kata, saya Pendeta KBP Serpong Resort Serpong menghimbau, mari teman-teman Parhalado dan jemaat semua yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus mengambil peran kompak bergandengan tangan menyukseskan pesta Gutilon ini demi nama Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja. Amin. Tuhan memberkati.